Hebrews mite henga lekhathot bung 5 chang 1na pat chang 14 chan. Chang 1. Ijeh ham itile thempu chungnung jouse chu chonset thensona a thilto le gan kithat alhakop theina dinguva mi lah a kona kilachoma mihemte dinga Pathen lam thila chu kipansah ahiuve. Chang 2. Amaho chu ima helou ho le suhkhelte ho chunga nemheucha lungde thei ahiuve. Ajeh chu amaho tah jeng jong hatmona in aumkimvel cheh jiu ahi. Chang 3. Chuti chu ahin miho dinga alha banga chu amaho tah dinga jong chonset thensona a lhalou thei ahipouve. Chang 4. Chule hiche choi-atna chu Aaron banga Pathen in akou lousen koiman ama chamin akilah poi. Chang 5. Hiche bang chun Christa jongin thempu chungnung hidingin ama le ama akichoi-at poi. Ajah a, nangma kachapa nahi, tunia kahin nahi, tipa joh chun achoi-at ahibouve. Chang 6. Chutima chun mun chom khat a Melchizedek umdan banga tonsot thempu nahi, tin aseije. Chang 7. Ama chun tahsa pheh a aum lai ni chun, thina a kona ama huhdoh theipa henga hapen a peng le mitlhi lhah a taona le thumna atoh in, chule a Pathen gin jeh chun ngaipeh in aumtan ahi. Chang 8. Chapa tah ahi jeng vangin athohna chengse a chu thu a nunje kisina ahitai. Chang 9. Chuin ama chamkimsah soh keijin aumin, athu a nung ho jouse dingin tonsot sochatna bulpi asohtan ahi. Chang 10. Chule Melchizedek umchan banga thempu chungnung ahi, tin Pathen in asah tai. Athupi: Tahsanna lhahdah louna dia gihsalna. Chang 11. Ama thudol chu thu tamtah sei ding kaneijun, nakolseh tah jeh un ahilchet jong ahahsai. Chang 12. Hiti chanpia hi nangho mihilthei nahi dingu thu ahitan. Chuti tah sangin khattouvin Pathen thubul kipatna jem ho hil leu chun nangai kit tauvin ahi. Chule an ham hilouva bongnoi ngaina lai mi toh nabang tauve. Chang 13. Bongnoi ana neija chun naosen ahijeh in chonphatna lam thu hetna imacha aneipoi. Chang 14. An ham vang chu mi kikhanlhit te ho ding bou ahi. Chute ho chun ahet theinau chu aman jing jeh un, ase apha hetkhen in athem lheh tauve. Hebrews mite henga lekhathot bung 5, chang 1na pat chang 14 chan.